Royal Arctic Line USA-mut imaatigut aqqummik nutaamik ammaalerpoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaannik niueqateqarneq ajornannginnerulissasoq Royal Arctic Linemi pisortaanerup Verner Hammekenip Mette Frederiksenimut ippassaq oqaatigaa. Royal Arctic Linemilu pisortaanerup tullia ima oqarpoq. Suli nunatta ajornannginnerusumik niueqatigisinnaanngornissaanut piareersarnerput massakkut ukiumit nutaamit kiisami piviusunngulersoq. Eqalussuaq nunatta imartaani qaqutigoortuunerarneqartoq Qaqortup eqqaani aalisartumik ippassaq pisarineqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kalaallit meerartaat Danmarkimut misiliutissatut 1951-imi aallartitaasimasut utoqqatserfigineqassapput. Ministeriuneq Mette Frederiksen nunatsinnut tikeraarnermini taama oqarpoq. Uummatiga oqiliallassooq. Assorujussuaq misiliutaasimasut kinguleruttut ilaat utoqqatsertoqartussanngorneranut taama qisuariarpoq. Meeqqat 22 misiliutitut aallartinneqartut utoqqatserfigineqarnissaat ministeriunerup qularutiginngilaa. Ja, det gør der. Aap, taama pisoqassaaq. Taamatullu tusarlerneqarneq meeqqat 22-usut ilaata Helena Thiesenip tusarluarpaa. Uummatiga oqiliallassooq assorujussuaq. Nuannaarnermik eqqiarujussuassuunga. Meeqqat misiliutigineqarsimasut utoqqatserfigineqarnissaat nunatsinnit Folketingimut ilaasortanit arlaleriarluni ilaatigut piumasaqaatigineqartareerpoq. Utoqqatsertoqaranili pisimasoq pillugu qulaajaasoqassasoq ministeriunerusimasup Lars Løkke Rasmussenip Kim Kielsenillu februarimi isumaqatigiissutigaat. Qulaajaanerli suli aallartinngikkaluartoq utoqqatsertoqassasoq ministeriuninngorlaap Mette Frederiksenip neriorsuutigaa. Den udredning er ikke, altså, arbejdet er ikke påbegyndt på Qulaajaanera Folketingimut qinersisoqarnera pissutigalugu suli aallartinneqanngilaq. Qulaajaasoqalernissaalu aalajangerparput. Qulaajaanerup tunngavissilluassavaatigut uangalu utoqqatsertoqarnissaa inissaminiittoq ministeriunertut nalunaarutigereerpara. Misiliutaasimasunullu angajoqqaanit peersitaasimaneq ulloq manna tikillugu qaangeruminaappoq. Assut annernaqutaagami taamanikkut avalatitaagatta anaanakkugut taasisinneqanngivipput sumiinnersugut, sumunnaakkaasiuk tassami angajoqqaasiuk sumi adresseqarnersut. Ukiut halvandet år tusarfiginngivippagut isumalluarlutalu tassa angerlartussaalluta. Taava børnene pitippaatigut. Taamaattumik suli annernartorujuuvoq. Tassami innartarpugut immaqa aqagu allaarsissanerpunga. Paasisinngilaat sumiinnersugut. Taamaammallu utoqqatsertoqarnissaa tuaviusaaruttariaqartoq ministeriuneq isumaqarpoq. Nu skal vi have lavet den historiske udredning, der kan også Qulaajaaneq suliarisariaqarparput imaassinnaavormi ullumikkut ilisimanngisatsinnik puttuttoqartoq. Isumaqarpunga tuaviusaaruttariaqartoq. Helena Thiesenip qulaajaasoqareeriarpat utoqqatserfigineqarnissani utaqqissavaa. Utaqqissaguma allatut ajornaqaaq, utaqqissuunga kisianni tassami uagut nammineq naalagaasinnaannginnata paasiinnassavarput qaqugorpiaq utoqqatserniarnersoq. Meeqqat misiliutissatut aallartitaasut aallartitaanerminni tallimaniit arfineq-pingasut tungaanut ukioqarput. Issittoq Issittullu imartaa nunarsuup sinneranut pingaaruteqarneruleraluttuinnarnerat qularutissaanngitsoq ministeriunerup nunatsinnut tikeraarnermini ilaatigut oqaatigaa. Avannaarsuani Issittup imartaata sikuujuaannarsimagaluartup imaatigut ammanerulernera nunarsuup sinneranut niuernikkut illersornissakkullu periarfissanik sillimaniarnerulernermillu annertuumik pilersitsissaaq. Der er ingen tvivl om, Arktis, Issittoq Issittullu inissisimanera qularutissaanngitsumik pingaaruteqaleraluttuinnassaaq, tamannalu sillimaniarnikkut politikkitsinnut sunniuteqassaaq. Issittumi illersornissamut ukiumut 120 million koruunit illikarterneqartalissasut qallunaat naalakkersuisuisa 2016-imi aalajangerpaat. Danmarkimilu Naalakkersuisut siuliisa Issittumi illersornissamut ukkassineruniarnerat ingerlatiinnassallugu ministeriuninngorlaap oqaatigaa. Der bliver ikke ændret noget i Issittoq pillugu ukkassineruniarluta isumaqatigiissusioriasaanngikkutta illersornissamut isumaqatigiissutit allanngussanngillat. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassaatigut saqqummiutissavagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nunanilu avannarlerni ministeriunerit allat Islandimi Reykjavikimi naapeqatigiipput. Nunatta Norgep, Danmarkip, Finlandip, Islandip Sverigillu siuttuisa ataatsimiinnerminni silap pissusiata allanngoriartornera avatangiisillu pillugit ilaatigut oqaloqatigiipput. It shows the urgency of the climate issue. Tysklandip kansleria Angela Merkel Kielsenip ministeriunerillu allat Islandimiinnerminni ullumi aamma naapippaat. Tysklandillu aamma nunat avannarliit silap pissusiata allanngoriartornera akiorniarlugu qanoq suleqatigiinnerusinnaanerlutik eqqartorlugu. Islandimiiginnassaagut. Islandimimi sermeq aajuitsoq Okjökull OK-tut aamma ilisimaneqartoq silap pissusaata allanngoriartornerani 2014-imi aatsinneqartoq siulleq ima allassimasumik eqqaassutilerneqarpoq. OK sermit aajuitsuni siullersaalluni aappoq. Sermit aajuitsut allat ukiut 200 tulliuttut ingerlaneranni aannissaat naatsorsuutigineqarpoq. Ilisimatuut sermit aajuitsut 400 allat aamma aaratarsinnaanerannik aarlerisaaruteqarnerannik taama eqqaassutiliisoqarpoq. It's just something we talked about. Denmark essentially owns it. Nunarput nunarsuup sinnerani ulluni makkunani oqallisaalluarpoq. Nunatsinnik piserusunnerminik misissuititsilluni oqallinnermut aallarniisoq Donald Trump nunarput pillugu arlaleriarluni aamma oqaaseqarpoq. Well, Greenland, I don't know, it got released somehow. It's just something we talked about. Kingullertut nittartakkatigut attaveqatigiittarfikkut Twitterikkut asseq una ippassaq saqqummiuppaa. Nunatsinnilu Trumpip illorsuaanik sananiarnani assip saqqummiunnerani neriorsuilluni. Asseq Ittoqqortoormiini assilisaavoq, Trumpillu illorsuaa assimut ilaliunneqarsimalluni. Donald Trumpip septembarip aallartinnerani Danmarkimukassalluni pilersaarutigaa, tassani Kim Kielsenilu naapinnissaat aamma pilersaarutigineqarluni. Royal Arctic Line USA-mut imaatigut aqqummik nutaamik ammaalerpoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaannik niueqateqarneq ajornannginnerulissasoq Royal Arctic Lineimi pisortaanerup Verner Hammekenip Mette Frederiksenimut ippassaq oqaatigaa. Maanngaanniit USA-mut utimullu nioqqutissanik nassiussineq ajornannginnerulissaaq. Taama siunertaqarluni Royal Arctic Linep pisortaanera USA-mut aqqummik qaammatip arlalialuit ingerlaneranni ammaalerluni Mette Frederiksenimut saqqummiigami ippassaq oqarpoq. Pisortaanerup tulliaraatiukkut aasarpalaami ullaq apersorneqarami ilaatigut ima oqarpoq. Tassalu nunatta ajornannginnerusumik niueqatigisinnaanngornissaanut piareersarnerput massakkut kingumut nutaamik kiisami piviusunngulersoq. Nunatsinnut niuernikkut, pingaartumik tunisassiornikkut periarfissaritsitaasut pitsaanerulersinnissaannut suliniuteqarnerput. Kiisalu Amerikamut nunanullu allanut niueqatigiinnerup ajornannginnerusumik siunissami aqqutissiuunnissaanut ingerlatagut. USA-mulli aqqummik ammaaniarneq Sulisitsisuni aalisarnermut nunanullu allanut tuniniaanermi sulialinnut ataatsimiititaliap horaartuutigivallaanngilaa. Jeg kan ikke rigtig se fidusen i den. Sumut iluaqutaassanersoq takusinnaavallaanngilara. Amerikamiunik niueqateqarnissaq pisariusinnaasoq taanna isumaqarpoq. Man skal forsikre sig ganske alvorligt, fordi Qularnaveerluaqqaarneqartariaqassagami. Kukkulaaraannami Amerikkarmiut taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarnikkarujussuugamik. USA-mullu imaatigut aqqutip pilersinnerani Island suleqatigineqassaaq. Nutaamik ingerlatsilerutta, sapaatip akunnera tamaasa Islandimut apuuttartussaavugut. Reykjavikilu tassa aqqutigalugu toqqaannartumik, Amerikamut aqquteqalertussaavugut. Taassumalu suleqatigiinnerup Islandermiunik tassa taanna periarfissaq pilersippaa. Danmarkimi aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip isumaqatigiinninniutigineqarnerani nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitagut siullerpaamik peqataassasut Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Isumaqatiginninniarnernut Kalaallit Nunaata peqataatinneqarnissaanut periarfissinneqarnerput nuannaarutigeqaarput. Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Taassuma nunatsinni politiit pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni paarsisut akissarsiaasa qaffaavigineqarnissaat isumaqatiginninniarnerni qaqinniarlugu ilisimatitsivoq. Isumaqatiginninniarnerni aamma nunatsinni meeqqanut atuarliortunut suliniutit pinaveersaartitsinermut tunngassuteqartut immikkut ukkattariniarlugit Folketingimut ilaasortap oqaatigaa. Canada nunap avannaani sukkanerusumik internetteqalersitsiniarluni immap naqqatigut nunatsinnut atasumik kabelitaarniarpoq. Canada eqalunniit nunatsinnut imaatigut kabelimik atugassaminik 151 millionit canadamiut dollarsiinik aningaasaliiniartoq Canadap avinngarusimasortaani inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinermut ministeriata Bernadette Jordanip tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Nutaarsiassaqartitsivik CBC taama allaaserisaqarpoq. CBC-p allaaserisaa naapertorlugu kabeli 1700 kilometerinik takitigisoq Nuummiit eqalunnut, eqalunniillu qeqertaalunnut siaarsimassaaq. Savissivimmi qilalukkat qernertat 2019-imut pisassiissutaasut 18-it tamakkerneqarput. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Taamaasilluni Savissivimmi 2019-ip ukiuata sinnerani qilalukkat qernertat piniaqqinneqassanngillat. Taamaattorli Qaanaami Savissivimmilu qaqortanik qilalugartassiissutit 2019-imi suli sinneqarmata taakku piniarneqarsinnaasut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Eqalussuaq nunatta imartaani qaqutigoortuunerarneqartoq Qaqortup eqqaani aalisartumit ippassaq pisarineqarpoq. Eqalussuarlumi alutorsaatigineqarpoq. Eqalussuaq una Qaqortumi meeqqanit ullaap tungaa alutorsaatigineqaqaaq. Inersimasut aamma Eqalussuarmik taamaattumik aatsaat takugamik tupigusupput. Ja, uanga aatsaat aamma takuuk. Alutornartorujussuuvoq. Tusartaarpunga qaarnik pisarisimagaat. Nunakkiat Eqalussuaq. Eqalussuaq 250 kiilunik oqimaassuseqarpoq, 2 meter 60 centimeterisullu takissuseqarluni. Kalaallit Nunaat Eqalussuaq nalunngilarput qanoq ittuusoq, kisianni una allarujussuuvoq, nunakkiat immaqa Eqalussuaq. Eqalussuaq una eqalussuaqatigiinni sorlerpiaanersoq Pinngortitaleriffimmut paasiniaraluarparput. Eqalussuarnilli immikkut ilisimasalik ullumikkut pissarsiarisinnaannginnatsigu qulakkeerlugu suususersinngilarput. Qaqortormiulli suminngaanneersinnaanera eqqoriarsinnaavaat. Silaannaap immaqa kiatsikkiartornera tamakku immaqa aamma ilaasimassapput. Soorlu tunfisk pisarineqartalereernikuupput. Nunakkiat timmiani nunap isuani albatrosisarsuit qanoq taasarnerpaat takkutereernikuupput. Immaqa tassa aamma tamakkua ilagiinnarpaat. Aalisartoq bundgarninik ippassaq amuariarami Eqalussuarmik taamaattumik pisaqarnissani ilimagisimannginnikkaluarpaa. Tassami tupannarpoq. Sunaanersoq aamma nalugatsigu siullermi. Sunarpiaanersoq assut oqimaatsulluni. Taakku kisianni aalisaqatima ingerlaannaq ilisarigami Eqalussuaasoq. Aallaqqaammut kalaallit Eqalussuaasorisimagaluarpaat. Siullermik isumaliaratta kalaallit Eqalussuariaat. Taava qaqorpallaaqimmat assut eqqumiitigalugu. Sunaaffa allaalaartoq Eqalussuaq alla. Eqalussuarli sorliunersoq paasineqarniassammat Nuummut Pinngortitaleriffimmi nassiunneqarpoq. Paasivinngilarput kisianni sorlerpiaanersoq Eqalussuaq taanna. Nuummi nassiuppoq. Paasinarsissaaq kingorna sunaanersoq. Una 2 meterinik takitigivoq. Qassit tonsiinerpoq, qassit kiiluunerpoq. 250 kilo. Ersinarsimasaqaaq uumagallarami. Eqalussuaq qaqutigoortuunerarneqartoq sorliunersoq pillugu Pinngortitaleriffimmut paasiniaagatta taakkununnga ilisimasalik angalammat oqaatigereerikkatsitut ullumikkut akissutissarsinngitsoorparput. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut. KNR-imi nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi alakkarneqarsinnaapput. Tassuugu silassaq Megan Hansenip saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.